Tu kitai benung berandau untuk rumah deh tu. Perambu pengawa malam lagi. Terima kasih lah tuai rumah laban ulih ngatur program gawai taun 2023 tu. Bala kami sida Dom Jimmy, sida ipar Sungking ke datai ari Kuching nyin gaga ati ka begulai enggau bala rumah panjai ditu laban malam tu lagi kitai bisi pengerami bah begempuru ba ruai din uhh nama nya makai empuru lah rami ngirup uhh bejoget belagu betanda kena ngapus ka malam-malam tu sebedau pukul 12. Ngirup ai pengayu ba bilik diri empu lah. Udah nya lagi sabung ngagai ruai baru sampai pagi. Enggau nyadi pagila kitai nya jadi jadi host baru ke nya. Host baru untuk orang ke rumah numpuk nya datai ngagai rumah rumah panjai kitai kitu lah. Au nyadi semua sida ke ba rumah numpuk din datai pagila pukul 12 ngabang ngagai rumah panjai tu nyadi kami rumah panjai nyadi host lah nyendia ke utai pakai utai irup ngagai sida iya. Udah nya dua hari bulan uhh kami rumah panjai tu ngabang ngagai sida rumah numpuk tetiap sida ke numpuk nya tadi uhh ti nya lah endur kami ngabang endur endur usung. Nyadi nya program tuai rumah Nungan Sungai Lingkau tu. Setakat dua hari bulan lah. Ya ketiga hari bulan, empat hari bulan nya akan bisi lah tapi bedau ka padah ditu laban nya agi agi rahsia lah lah ke bala tu dari gagit agi nama te ka temu ka jadi udah tu lah dua hari bulan tiga hari bulan. Au jadi tu setakat 31 enggau satu dua tu. Nya lah tadi program. Au. Terima kasih tuan rumah. Okey, cheers cheers cheers. Amas tadi bejaku Hari Gawai. Baka munyi YB bejaku. Oh ha. Oh ha. Selamat Gawai. Daun kepayang. Lepas ini kita akan masak. Uncle, nama ya kau? Banyak uncle kita mai bisi kasam, kasam ikan. Ikan merah. Merah. Kasam ikan tilapia all the way dari Batang Ai. Campur enggau daun kepayang. Daun kepayang. Pernah bau. Lepas ini kita akan masak dalam buluh. Ha? Dalam buluh pansuh ya. Dalam pansuh. Kita akan masak dalam buluh untuk makanan malam ini 31 dengan besok. Baka tekura. Eh, ada telur kah? Oh, bisi telur ah. Ada siku aja telur dia. Sigi aja telur ah. Telur dia bukan dua iku, siku. Ada satu ekor di sana. Joget nunu tekura gawai. Joget nunu tekura. Ke nyapu pulau nya tu jadi. Kolam ikan. Di Batang Ai dia. Ha. Dah. Ada sifat ikan. Hari nya tua bisi ikan kah? Nadai bisi. Tua bisi ya. Ha. Lekin. Yakin baru lah. Bisi cuti ikan baru. Ya. Muai diri ba. nya meh. Pemutih ya. Okey. Pak. Benung bela te tok bah. Agi bebela ke utai ba dapur tu. Pia iya. Exotic. Berani nya nya. Ambil ke abak air. Airnya. Selamat gawai kayu. Senang dari tahun ke udah. Diatu aku benung kumbai orang bacha keling. Dalam bahasa Iban.